vent. Souffle, au vent, dans le concombre des daturailles de leurs hybrides, enchantement des terres arides, de ma vieille émire décimée. Souffle au cœur de la tiède verdure, où la nuit pesante entrave encore, et pur chant d'oiseaux couleur d'aurore, désolé par la grande froidure. Et, comme pour délivrer du songe, fallacieux de l'aube en allée, quelques paupières trop flagellées de sommeil. Souffle, souffle et prolonge ta voix parmi les retours du monde, à sa destinée éphémère et profonde. Désert, joie unie et chaude du désert. Nulle part, l'azur n'est aussi bleu que sur ces monts de sable et de feu, sillonnés de vols puissants et clairs. Rare en verdure comme mon cœur, d'homme mûri par des temps mauvais, leurré par vous, au bonheur rêvé, en l'abri de la seule langueur. Ici, devant ton hérédité, ton silence, et ta soif, et ta faim, paysage apparemment sans fin, comme l'effroi de l'éternité. Tempérant ma joie et mon émoi, je rêve d'un art dépouillé comme toi. Zora, Zora, enfant de sultan défunt, dès longtemps, à l'archipel natal. Tu veux venir avec tes parfums de vanille et de bois de santal. Venir si loin et sans défenseur. Oh Zora, rose que fanerait le plus beau soleil en sa douceur, étendu sur le parc azuré. Et prétendre à jamais conserver, sous d'autres lois et de nouveaux cieux, dans toute sa vierge pureté, la foi si chaude de tes aïeux. Mais brûlant d'amour pour un des miens, je crains que ton cœur ne devienne chrétien. Clair de lune, sans ressigne l'autre que des songes, effeuillés au cœur de la nuit bleue, ta tristesse de reine exilée, clair de lune qui mon front inonde. Enchantera de quelle musique sa nostalgie ses sourdes peines, sœur à l'ennui, sœurs adultérines, de mes insidieuses fatigues. À ton intention sont ouvertes mes fenêtres au bruit encore, le cœur du soir pacifique et rose, élevé dans le calme des herbes, comme à la rupture de tes charmes, le triomphe obscur de l'aube dans les palmes. Lys, fils de la terre et des vivants, des morts et de la nature, je te préfère au parfum qui dure, au lys que balancent les vents. Comme les jours passe ta gerbe, fille étrange de la nuit, qui répand son éclat inouï, jusqu'en sa chute sur l'herbe. Héritière sans lendemain, du royaume de la lune, elle dépense en paix sa fortune, pour le plaisir des yeux humains. Ta gerbe sans lendemain, qu'a tressé en silence la lune.
regard. Sur quel monde engloutissant retour te fermes-tu pour bientôt t'ouvrir aux astuces vaines de l'amour qui n'ont piège amer dû mourir? Au regard où pèsent divers poids, celui-ci, s'interrogeant au cœur de miroir, ne voit que des enrois où jamais ne s'est vu que de fleurs. Cet autre qui s'attendait à voir descendre la nuit sur son destin, sans que jusqu'à la fuite du soir prolonge l'éclair de son matin. Ô regard, innombrable tombeau, où gisent à la fois le laid et le beau. L'horloge, absence pure, rôle insoupçonné, servisseur des ténébreux parcs, tous les jeux de notre destinée, jalons sur ta route et nos cœurs, tu les marques. Mais loin de faire de toi l'augure, inviolé, notre insuffisance fait d'exercer quelle dictature sur le temps où s'oublie un peu ta présence. Et ce n'est que lorsque le narcisse qui s'ignore au fond de nous encore, voit au bord d'un sombre précipice, source vive autrefois, l'infernale aurore, parée de fleurs sa jeunesse morte, que nous entendons se fermer une porte.